Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Райондин гьар са югъ, гьар са гьафте къачуртӀани, абур мярекатрив, лишанлу вакъиайрив, гуьруьшрив, агьалийрин къайгъуйрив ацӀанва. ТӀебиатдин жигьетдай йисан виридалайни гуьзел вахтарикай сад тир гатфар алукӀуни гьа мярекатрин, гуьруьшрин кьадар мадни артухарнава. Абурукай агьалияр 1931 лагьай йисалай райондин печатдин органриз акъатзавай «Куьредин хабарар» газетди вахт-вахтунда хабардарни ийизва. Гьакъикъатдани алай йис юбилейралди девлетлу я. ИкӀ, цӀи Россиядин профсоюзри ва архивди 100 йисан юбилеяр къейд ийида. Газетдин 21 лагьай нумрани гьа идахъ галаз алакъалу яз муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибовав ва госучрежденийрин профсоюздин райкомдин председатель Мейлан Тарлановав Россиядин госучрежденийрин профсоюздин 100 йисан юбилейдин знакар ва архивдин къуллугъдин ветеран Роза Исламовадив муниципальный райондин кьилин патай тӀвар кхьенвай гъилин сят вахкуниз талукьарна райадминистрацияда кьиле фейи мярекатрикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Газетда кхьизвайвал, алатай гьафтеда муниципальный райондин кьилин патав гвай агъсакъалрин советдин заседание кьиле фена. Анал и советдин председатель Фахрудин Османова 2017 лагьай йисуз советди тухвай кӀвалахдин гьакъиндай гегьенш доклад авуна. Заседанидал агъсакъалрин советди 2018 лагьай йисуз тухудай кӀвалахдин планни тестикьарна. Алатай гьафтеда кьиле фейи райадминистрациядин аппаратдин заседанидал районда чӀехи гъалибвилин сувариз аквазвай гьазурвилериз ва объектриз адресар, куьчейриз тӀварар, кӀвалериз нумраяр гунин месэладизни килигна. Райондин агьалийрин дерди-гьал чирун, абурун социальный, дуланажагъдин шартӀар хъсанарун, и месэлайриз райондин руководстводи кьилин фикир гузва. И мураддалди мукьвара муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова райондин са жерге къуллугърин руководителарни галаз ДаркӀуш-Къазмайрин хуьре жемятдин сходда иштиракна. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, сходдал хуьруьнвийри чпиз кӀвалер эцигдай чилер чара авунин, хуьруьн куьчеяр къайдадиз гъунин, аялрин бахча эцигунин, агьалияр хъвадай ва дигидай целди таъминарунин ва ихьтин маса месэлаяр къарагъарна. 18 лагьай апрелдиз чи уьлкведа памятникар ва тарихдин метлеб авай чкаяр хуьдай международный югъ къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз газетда тарихдин шагьид тир НуьцӀуьгърин хуьруькай ва анин тарихдин метлеб авай имаратрикай суьгьбетзавай чӀехи макъала ганва. Ана итижлу делилар ва рекъемар гзаф ава. ИкӀ, НуьцӀуьгърин хуьр 17, 18 асирра арадал атана. 1886 лагьай йисуз тухвай переписдин делилралди гьа вахтунда хуьре 127 майишат авай, санлай къачурла, хуьре 671 кас яшамиш жезвай. НуьцӀуьгърин хуьруьн мулкуна тарихдин метлеб авай имаратар, сурар, тӀебиатдин гуьзел чкаярни тӀимил авач, кхьизва макъалада. ИкӀ, хуьруьн мискӀиндин яшар 1500 йисалай виниз я. Анин дагьар тӀебиатди арадал гъанвай имарат я. Куьгьне минаради ва вичин яшар 360 йисалай виниз тир чинарди хуьруьн райондин тӀвар яргъарани машгьурзава. Райондин прокуратурада «Спортдин хабарар», «ЦӀийи ктабар», «Лишанлу вакъиаяр» рубрикайрик кваз ганвай материалри, малуматрини «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Районда тухузвай мярекатрикай, жезвай цӀийивилерикай, агьалийрин къайгъуйрикайни баркаллу кӀвалахрикай агьалияр хабардар авунин карда райондин сайтди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, сайтда хабар гузвайвал, муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибован, райадминистрациядин кьилин заместителрин, общественный организацийрин руководителрин иштираквал аваз мукьвара 2018, 2020 лагьай йисара районда алай аямдин шегьердин къайда арадал гъун, тайин метлебдин федеральный проект уьмуьрдиз кечирмишун веревирд авунин серенжем кьиле фена. Кьилди къачуртӀа, абур райцентрадал СтӀал Сулейманан парк, Ленинан памятник, гьакӀни СтӀал Сулейманан куьче ва Чернышевскийдин куьчеда авай паркунин зона цӀийикӀа туькӀуьр хъувунин ва аваданламишунин проектриз килигна. Райадминистрацияда межведомственный комиссиядин заседанияни кьиле фена. Сайтда хабар гузвайвал, анал райондин сад авунвай бюджетдиз къвезвай къазанжерин кьадар артухарунин месэладиз килигна. Сардархуьр — ДаркӀуш-Къазмаяр водоводдал, Кировский каналдал кӀвалахар давам жезвайдакай, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин аялринни райондин яратмишдай интеллигенциядин векилрин арада кьиле фейи гуьруьшдикай, школайрани культурадин маканра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 15 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Мукьвара Москвада ИТАР-ТАСС-дин дараматда Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильеван пресс-конференция кьиле фена. Ам Дагъустан яшайишдинни экономикадин жигьетдай вилик тухунин стратегиядиз талукьарнавайди тир. Владимир Васильева анал къейд авурвал, Дагъустанда чкадин бюджетриз гузвай налогрин пуларин кьадар артухарун республикадин властди муниципалитетрин руководительстводивай ийизвай кар алай истемишунрикай сад я. Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунова республикадин кудай шейэринни энергетикадин комплекс авай гьал хъсанаруниз талукь месэлайрай совещание тухвана. Анал председательди къейд авурвал, июлдин вацра Дагъустандиз электросетар ахтармишун патал вири Россиядин пешекарар къведа. Ида электроэнергиядиз талукь хел хиле къайда твадай мумкинвал гуда. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада Россиядин пенсийрин фондунин Дагъустан Республикада авай отделенидин руководитель Мегьамед Исаев кӀвалахдин везифайрихъ галаз алакъалу яз Сулейман-Стальский ва Кьурагь районра мугьманвиле хьайидакай, информатикадай вири Россиядин школьникрин арада кьиле фейи олимпиададин гъалибчи Замир Ашурбегов Махачкъаладин аэропортуна къаршиламишайдакай, Мегьарамдхуьруьн районда «Россия гьабуру хуьда» тӀвар ганвай вири Россиядин жегьилрин ватанпересвилин проект уьмуьрдиз кечирмишуник кьил кутунвайдакай, Дербентда «Шаркь патаз дакӀар» лишандик кваз бажарагълу лезги художник Мелик-Мамед Агъабалаеван шикилрин выставка ачухнавайдакайни хабар гузва. Чна винидихъ лагьайвал, 2018 лагьай йис лишанлу вакъиайралди, юбилейралди девлетлу я. Кьилди къачуртӀа, архивар патал гъилевай йис мадни лишанлуди я. «Лезги газетда» ганвай макъаладай малум жезвайвал, гьукуматдин архивдин къуллугъ Урусатда официальныйдаказ пачагь сад лагьай Пётрдин къарардалди 1720 лагьай йисан мартдилай кардик акатна. Кьве йисалай 300 йис къейда. Россиядин Федерациядин архивдин къуллугъдин 100, Дагъустандин архивдин 95 йис тамам жезва. ДССР-дин архивдин фонд тешкилунин гьакъиндай Совнаркомди къарар 1923 лагьай йисан июлдиз кьабулна. Алай вахтунда адан фондара 8 миллионни 900 агъзурдав агакьна документар хуьзва. 19 лагьай асирда Самур округдани архив тешкилна. И рекъемри къалурзава хьи, архив им еке ва девлетлу тарих авай къурулуш, алатай вахтар, къенин югъ ва гележег алакъаламишзавай кьетӀен чка ва акьалтзавай несил ватанпересвилин руьгьдаллаз тербияламишдай еке къуват я. Азербайжандин меркез Баку шегьерда яшамиш жезвай тӀвар-ван авай журналист, писатель, шаир ва тарихчи Музаффер Меликмамедов алатай йисан декабрдин вацра Кьасумхуьрел мугьман хьанай. Милли литературада бегьерлувилелди кӀвалахзавай гьа касдихъ галаз райондин яратмишай интеллигенциядин векилар гуьруьшмиш хьанай. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада Музаффер Меликмамедовакай кхьенвай очеркдизни чка ганва. Гьакъикъатдани зурба бажарагъ авай кас я Музаффер Меликмамедов. И кар къалурун патал очеркда хейлин мисалар ва рекъемар гъанва. ИкӀ, Музаффер муаллим 20 ктабдин автор я. Адан эсерар дуьньядин 24 чӀалаз таржума авунва. Тек са Гьажи Давуд ктаб кхьидайла ада 764 чешмедикай, 18-20 асиррин авторрин малуматрикай ва архивдин 840 документдикай менфят къачуна. 47 йисан къене ада газетризни журналриз 8000-далай виниз макъалаяр кхьена. «Лезги газетдин» ругуд лагьай чин экономикадин месэлайрай кхьенвай макъалайрин бинедаллаз гьазурнава. И чина виридалайни чӀехи инвестиционный проект кьил алаз кхьенвай макъаладизни чка ганва. Ана Вини СтӀалрин хуьруьн территорияда уьмуьрдиз кечирмишиз гъиле кьунвай «СтӀалрин багълар» инвестпроектдикай ихтилат физва. Ана кхьизвайвал, и проектдиз тешпигьди Дагъустан Республикада мад авач. Газетда Сулейман-Стальский районда Кировский канал цӀийикӀа туькӀуьр хъувунин кӀвалахар хъсан еришар аваз давам жезвайдакай суьгьбетзавай макъалани ганва. Ана кхьизвайвал, и къаналдал адан яд гудай тадаракар цӀийикӀа туькӀуьр хъувуни 2500 гектардилай виниз чӀуру хъан чилер дигидай, инвестицийрин цӀийи проектар кардик кутадай мумкинвал гуда. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезгийрин театрда яргъал йисара бегьерлувилелди кӀвалахзавай Дагъустан Республикадин лайихлу ва халкьдин артист Шихабдуллагь Закарияева мукьвара вичин 80 йисан юбилей къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз газетда адакай гегьенш макъала ганва. Адай аквазвайвал, ери-бине Агъа СтӀалрин Къазмайрилай тир ада 1964 лагьай йисуз Азербайжандин театрдин институтдин актёрвилин факультет акьалтӀарна. Гьадалай инихъ вичин кьисмет лезги театрдихъ галаз алакъалу авуна. И йисара Шихабдуллагь Закарияева гьам алай девирдин, гьамни классический драматургиядин пьесайрин бинедаллаз эцигнавай 60-далай виниз тамашайра жуьреба-жуьре ролар тамамарна. Актёрди яратмишай вири къаматриз тӀебиивал, жанлувал хас я, къейдзава макъалада. Газетда лезги театрдин коллективди «Сефил жемир, Мадина» тӀвар ганвай цӀийи тамаша сегьнеламишнавайдикайни хабар гузва. ЧӀал квахьайтӀа, халкьни квахьда, лугьузва мисалда. Гьакъикъатдани, чӀал халкьдин руьгьдин хазина я. Адай чаз халкьдин виш йисарин тарих, адетар, дуланажагъ, ацукьун-къарагъун аквада. И кар фикирда кьуна, багъри газетдин саки гьар са нумрада лезги чӀал хуьникай, ам вилик тухуникай алимрин, муаллимрин макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрадани Дагъустандин госуниверситетдин студентка Алина Шагьпазовадин, ЦӀийи Макьарин юкьван школадин дидед чӀалан муаллим Исмаил Тагьирмирзоеван, зегьметдин ветеран Темирхан Темирханован макъалайризни еке чка ганва. Макъалайра Нариман Абдулмуталибова чӀал хуьнин ва вилик тухунин жигьетдай Сулейман-Стальский районда тухузвай кӀвалах къейдзава. И кӀвалах маса районриз чешне яз къалурзава. «Чи хуьрер» — им багъри газетда алай йисан сифтедилай ачухнавай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Ада кваз лезги хуьрерин тарихдикай, къенин йикъарикай материалар гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Ахцегь районда аваз хьайи Ялцугърин хуьруьн тарихдикай суьгьбетзава. Адай аквазвайвал, и хуьр Мугъулух дереда, Лагарин хуьруьн къаншарда, дагъдин тепедал рикӀяй хьанвай. Ана 300-далай виниз кӀвалер авай. Ялцугъвияр масанриз, гьа гьисабдай яз Азербайжандиз, 1874 лагьай йисуз са шумуд хизан Туьркиядин Измир вилаятдизни куьч хьана. Алай вахтунда Ялцугъа анжах Ражидин Гьажалиеван са хизан яшамиш жезва. Гьелбетда, метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар «Лезги газетда» мадни ава. Ихьтинбурукай яз авай тӀебиат хуьнин рекьяй Дагъустан Республикадин лайихлу работник Мевлудинова Самурдин надир тамун гуьзелвиликай, там хуьнин месэлайрикай, Мариф Къадимова марифатдин месэлайрикай, журналист Куругъли Ферзалиева Россиядин Федерациядин Госдумадин депутатдин куьмекчи, Москвада лезги халкь патал зурба метлеб авай, важиблу проектрал машгъул тир кьегьал лезги хва Шагьлар Санаевакай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Мукаил Агьмедован ва Сабина Мамедован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.